Bawa cacing. Oke, sepertinya teman kita baju biru sudah ada tarikan. Ya, mari kita lihat bagaimana kejadiannya. Gombal guys. Ya dia memang seperti ini guys. Nggak pada ikan, nggak pada cewek, apalagi janda guys.
santai betok guys. Papuyu, papuyu. Kalau kata orang Jawa itu papuyu. Kita lihat cara melepasnya ini. Bagi pemula-pemula, bahkan anak SD pun bisa ini melepasnya. Tepat di mulutnya dan kalau tidak di mulutnya mungkin tadi akan lepas. Oke. Lumayan buat jadi pepes ya. 2 ekor, ada siji. Iki. Kalau nggak kelihatan ini saya zoomin. Besar kan? Iyalah. Namanya juga masih di steam. Masih di steam. Karena hujan. Papuyu, itulah yang disebut papuyu. Oke. Ya, terima kasih. Oke, persiapan untuk pulang, brother. Nih, nggak tahu satu orang apa satu ekor ini, tapi dia juga mau pulang, mau ikut, nggak mau tinggal katanya. Gak habis lagi kalau sudah sekampung makan itu. Baiklah, kita akan berjalan pulang. Memang hari ini ikannya nggak terlalu makan, brother, karena dikarenakan cuaca tidak mendukung, juga baru selesai hujan. Tuh, lihat airnya juga keruh. Biasanya di sini papuyunya banyak, brother. Tapi nggak tahu hari ini. Mungkin karena direkam ya. Mereka nggak mau kelihatan jadi artis. Sombong amat. Adalah haruannya sedikit gabus. Oke, ini di daerah perkebunan sawit, brother. Ada siring, nggak tahu irigasi lah atau apa ini. Memang di hulu sana ada aliran sungai ya, tapi nggak ada ikan sungainya di sini, ikan rawa. Oke, itu motor kita. Ini motor banyak sekali kenangannya, nyambung ke motor. Oke, up, ikannya bermain, brother, tapi sudah waktunya pulang. Kita relakan saja ya. Nanti kita ulangin lagi.